Tere, mina olen Miia-Martina Peil ja ma olen arhitekt ja see oli minu jaoks esimene põhuehitus. Mina olen Ene-Li Kleemann ja mina olen ka arhitekt. Samamoodi esimest korda Põhuga ehitasime. Väga palju lisainfot tead kui muidu teadja või muidu arhitekt, et tegelikult ütleme nii, et see koolitusest sai ühte ja teist. Ehitis, mille me siis Põhust ehitanud oleme, on Põhukabel ja see siis sai valmis Kohasumine installatsiooni võistluse raames. Saime seal siis valituks ja sai kogukonna töötoa raames valmis ehitatud koos Sven Alustega, kes siis kogukonna töötuba juhendas. Ja idee, miks sellist paviljoni üldse ehitades ja putukaväljadelt tuleneski tegelikult materjalist Põhust ja sellega seoses üldse tegelikult sündis. Ma arvan, see kabeli enda arhitektuur ja idee, või mõte, et Põhuga ehitamine võiks olla eksperimentaalses vormis. Ja me siis mõtlesime materjali peale, mis kuidagi ei sekkuks siin sellesse loodusesse ja mida saaks teha kemikaalivabalt siin ehitada ja ei peaks töötlema. Ja selle tõttu siis ka Põhk osutus nagu lemmikuks. Koostöö Sveniga oli selles mõttes väga informatiivne ja väga tore, et Sven oli alati valmis vastama meie 1000 küsimusele ja kaasa mõtlema juba selle paviljoni siis loomise ja väljamõtlemise faasis. Tegelikult saime temaga Zoomi teel rääkida, kuna me ise siis nii palju ei teadnud Põhust, ütleme väga mitte midagi sellel hetkel, kui see idee tuli. Ja seda infot nagu väga lihtne ei ole tegelikult internetist ja mujalt leida, kui sa ei ole asjaga kursis, kuna need raamatud on küll olemas, mis on ülimalt kasulikud, aga nagu need on Svenil olemas, et neid ei ole nagu kuskil niimoodi, et pane guugeldad, et nagu põhuehitus ja siis kohe tuleb midagi. Ja siis ehituskoolitusel ka Sven siis võttis selle juhtimise enda peale, et see oli meile ka tore, et saime natukene lihtsalt ise ka siin töölised vahepeal olla, mitte need projektijuhid kogu aeg ja saime siis kuulata ja õppida ja koos teistega ehitada. Projekteerimise ajal minu arust oli hästi kohe näha seda entusiasmi, et seda abivalmidust või seda enda olemasolu näitasid. Ja tegelikult olid siis toeks juba nagu algusest peale, et kui mõelda sellele, et kuidas me selle projekti vormistasime võistlustööna, et siis et me ei oleks seda ilmselt oma peaga niiviisi vormistanud, et tegelikult suur osa oligi see, et juba enne selle võistluste saatmist me ikkagi saime sinult päris palju infot selle kohta, kuidas see asi üldse ongi. Sven kuidagi kaasas inimesi ja oskas leida, panna inimest tööle õiges kohas õigel ajal. Et see on hästi oluline minu arust koolituse läbiviimise puhul, et sa oskad juhendada ja sa oskad karja juhtida, karjajuht. No kasu on sellest Põhukabelist nii kaua, kuni ma arvan, et see on siin üleval, sest et juba see möödasõitmine. Praegu, kui me oleme seda videot teinud, siis ma arvan, et siit on 5 inimest vähemalt mööda kõndinud selle lühikese ajaga. Et tegelikult see kasu ongi märgatav, sellepärast, et inimesed lihtsalt näevad seda põhku, kui nad kõnnivad ja jalutavad ja teevad sporti. Et see juba, ma arvan, ütleb päris palju inimestele selle materjali kohta ja et seda on võimalik transformeeruda hooneks või paviljoniks. Et see on tõsiselt võetavam, ma loodan selle tõttu, selle Põhukabeli tõttu. Ja väga head tagasiside oli selle koolituse osas ka, et näiteks üks paar, kes siis oli tegelikult ühe meie arhitektist tuttav Laura enda klient, siis nemad tegelikult andsid väga head tagasisidet, et neile väga meeldis ja nemad õppisid sellest hästi palju ja kuna nende eesmärk oligi Põhust ehitada endale oma maja, et siis nendele tuli kindlasti hästi suureks kasuks. Ja et võib-olla, et selles näha ka tegelikult, kui kiiresti sa saad 2 päevaga ja ma ei tea, 10 inimesega nii palju ära teha. Et ma arvan, see oli ka hea nagu šokk või
ja põhukabelist on siin muidugi nii palju ka kasu, et see idee oligi seda kohta siin väärtustada ja näidata, et see on selline ilus looduskaunis koht, kus saaks inimesed aega veeta, et pigem oli ta lihtsalt selline tööstuspiirkonna tagaaed ja eramajade tagaaed enne. Et nüüd, kui see põhukabel, mis on sellises suht efektne oma selle põhuseinaga, et siis inimesed nagu kuidagi vaatavad, et see on mingi äge koht nüüd nende piirkonnas ja tunnevad, et siin võiks tulla aega veetma. Mingil määral ma arvan, et see ongi mingisugune maamärk siin natuke siin selles rajoonis, et ma arvan, et siin ei ole kusagil mujal praegu kokku saada kui Põhukabelis. Ja siin on tore, et see põhk on siin niiviisi olemas käega katsutaval moel ka, et need põhupakid tegelikult siin vedelevad, neid on väga palju ümber tõstetud, nendega on mängitud, lapsed on siin onni teinud, et see on tore, et see on siin nagu olemas ja sellega saab mängida. Minu arust see on ka põnev, et see põhk tegelikult sobib nii hästi siin pool looduslikku, pool linnakeskkonda, et kui võiks arvata, et tekib mingi suur kontrast, et pigem see just seob siin selle asja kuidagi kokku ja samas sulandub nagu ka loodusega ühte, et nagu et igati tore materjal. Ja põhu ehitust, kellele me soovitame? Ma ütleks, et kõigile, kellele meeldib ise teha või ise nii-öelda ka mõelda või eksperimenteerida mingisuguse materjaliga, et kes vähegi mõtleb oma maja ehitamise peale ja mõtleb keskkonnasäästlikkusele, mõtleb kättesaadavusele, majanduslikkusele ka ilmselt, kui on võimalik seda kogukonnatalgutena läbi viia või oma suurema pundina. Tegelikult see on ju nii mõnus materjal, et seda on nii palju Eestis ja sellega on võimalik töötada igal erineval moel, et tegelikult see ei piira seda arhitektuuri üldse. Ma ütleks, ma arvan, see Põhukabel tähestabki seda, et ei pea olema hästi igav konstruktsioon, vaid et tegelikult põhus saab igasuguseid asju teha, kui vähegi tahta. Ja arhitektidele ka soovitaks, eriti muidugi selliste ägedamate mingite eksperimentaalsete ülesannete juures, nagu siin oli Põhuteater ja nüüd siis Põhukabel ja miks mitte mingid lavad ja kõik võimalikud paviljonid, et on nii efektne ja selles mõttes on see ajutise iseloomuga ehitus just Põhuga ideaalne, kuna sa saad pakid pärast lahti võtta ja ka hiljem mujal kasutada. Et see oli mulle ka suur üllatus, et kui Sven rääkis koolituse käigus, et me küll tegime sellest ühe tugeva põhuseina siia, kui sa need puid siis kinnitajad nagu eemaldad, siis see pakk on pärast samamoodi kasutatav, et ta ei hävi siin ja samas ka ta ei tee loodusele midagi halba. Selles mõttes kasulik. Võib-olla mõeldagi või soovitada seda siis rohkem tegelikult nendele ürituste korraldajatele ka, kes siis peavad hästi suuri asju tegema hästi ajutiseks hetkeks, et sellega saab igasuguseid suuri ja väikseid asju teha. Ja suurpakkidega saaks isegi põhimõtteliselt suur ehitust teha, nii et ma arvan, et see soovitamine ongi lihtsalt kõigile. Natuke igav üldine vastus, aga tegelikult küll.